Azul d aḥmayan, aḥuddu aḥunnu fell-ak. S tikkelt tamenzut i d-ruḥeɣ ar dakini, ar Buzgan. Ufiɣ-d lḥaǧa, nessefraḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Avec l'exposition i xedmen akka akked tmaziɣt akini. Lḥaǧa i ɣ-iruḥen acḥal n sna-agi, teqqel-d ar umkan-is. Isem-iw Ben Salama Ɛebderreḥman, commune de Chemini. Xeddmeɣ le sport, xeddmeɣ la culture sportive, xeddmeɣ l'athlétisme international, je fais du karaté. Win ibɣan ad ikcem deg Facebook n d agraw, chacnak.nak, CHNAK .NAK. Ay yaf ɛefseɣ aqcic f les branches, ay yaf de la Tour Eiffel, da s-iḍ, akka s uẓaẓur-is deg Louvre, deg Tunes, partout, xeddmeɣ leḥwayeǧ-agi, lqecc-agi, tfabrikiɣ ddunit. Xeddmeɣ la culture akken xeddment akka lxalat-nneɣ. Ssarameɣ ad tkemmel akka l'exposition-agi. Ad tkemmel akka leqwam-agi nxeddem akka. Taqbaylit-nneɣ d lḥaǧa yessefraḥen. Lḥaǧa mliḥ, mliḥ yessefraḥen. Lukan ad teqqel akken tella, ar ugdud n zik, ad teqqel ansa tekka. Vraiment, d lḥaǧa mliḥ, mliḥ, d lḥaǧa i yi-iɛeǧben. Ufiɣ taddart-agi d taddart n yizmawen, d taddart n wulawen. Kecmeɣ-d kan ar dagi kan, kcem-d wul-iw ar wul-nsen. Vraiment, nniɣ-as i uxxam dagi n yiwet tmeṭṭut, ufiɣ-tt-id en famille, iɛǧeb-as lḥal imi d-wwḍeɣ. Nniɣ-as tura akka teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, vraiment, sɛan un sourire, sɛan un geste, j'ai jamais vu. Et pourtant, tɣurba, ɛaceɣ deg Champs-Élysées, ɛaceɣ deg Lyon, ɛaceɣ partout, mais ufiɣ-d amkan-agi, sɛan ṭṭiqa, sɛan lḥikma, sɛan nnefs, sɛan ccaǧiɛa. Vraiment, d taddart n yizmawen, ad tcerfeɣ mliḥ, mliḥ. Umbeɛd, icuba-yi Rebbi am akken sɛiɣ kra n yisefra, bɣiɣ ad t-id-nɣeɣ, taddart n wedrar. Ad sen-d-rnuɣ lḥaǧa-agi n tsekkurt. A tasekkurt n wedrar d yelli-s n lejdud. Anda tersi tuffeg, anda tufeg i tefferfer. Ɣas tefferfer tuffeg, a lqaɛa ara d-teqqel. D tasekkurt n wedrar, lḥenni afus aḍar. Yiwen ur tt-issawaḍ. Arraw-is d iferraǧ, s teqbaylit i tt-sɣaray. Ay aẓerẓur aberqac, tanina ad ɣ-tesdakkel. Eǧǧ Ḥemmu mi ɣ-ẓer iɣẓer. Yesriǧiḥ ad tt-iẓer, yebɣa ad tt-issexreb. Argaz-is d iḥiqel, f dɣaɣ i tt-iketteb. S ubernus-is i tt-iḥjeb. Yefka-yas lhiba i yizem, d sduqsit mi d-tefferfer. Tayaziḍt tewhem tusem, tura ad truḥ ad tgen. Taqbaylit ass-a azekka. On est fiers, ur d-teǧǧi ara kra lɛib. Tamurt n Lezzayer-nneɣ, quatre saisons dans la journée. Quatre saisons dans la journée. Iṭij, leḥmu, ageffur, ad t-nezreɛ ṣṣbeḥ, ad t-id-nemger leɛca. Ma serɣen idurar ass-a, azekka ad d-temɣi. Lbaraka n Lezzayer jamais tfaka. Mkul aǧis iɛedda-d saki, yečča, yečča, yečča. Lbaraka jamais ad truḥ. Ad d-teqqel tmaziɣt akken tella. Ad d-qqlen ugdud akken illa. Ad d-qqlen igiri-nneɣ. Ad d-qqel cacnaq-nneɣ. Ad d-yeqqel kulci-nneɣ. Le monde entier, cfu d acu i d awen-d-nniɣ. Le monde entier, ḥeqq Rebbi, arma s agla-nneɣ, ṣṣleḥ n umkan-agi. Arma ttruḥun-d, arma ttẓurun d tamaziɣt-nneɣ. Les étrangers ma yeɛjeb-asen lḥal akka. Lḥaǧ yessefraḥen ur temsix ad teqbaylit-nneɣ. Ur d-teǧǧi ara kra lɛib, ur d-teǧǧi ara kra. D tin i d tamenzut deg ddunit. D taqbaylit i d tamenzut deg ddunit. Truḥ tɣab. Un tremblement de terre, c'est des guerres et tout ça. Ad d-teqqel, ad d-teqqel tura ma d amkan-is. Ṣṣellaḥ-is, ad d-yeqqel ugdud-is, ad d-yeqqel kulci-s, ad d-teqqel la richesse n dagla-s. La yiwet lḥaǧa kan, ay Leqbayel, ilaq ad ddaklen. Leqbayel-nneɣ, c'est des globines blancs, wa yessett wa. Les globines blancs, c'est les rouges. Tilaq tura s ṭṭiqa, d aya ara ɣ-d-ijemɛen. La culture-agi, littérature-agi, loisir-agi. Nekkini, imi ṭṭalaɛeɣ ccbaḥa-agi, xedmeɣ-tt-id. J'ai jamais fait la culture, j'ai jamais fait quelque chose d'exposition. Tura xedmeɣ-tt-id, xedmeɣ la Tour Eiffel. Xedmeɣ tiqranin-agi kifri. Tiqranin, le jeu, s lfuḍa, tiqbayliyin, ar ad teẓreḍ, incroyable. Le 28, inchallah, ma xedmen l'exposition, ad t-id-awiɣ ar dagi. D lḥaǧ yessefraḥen. D lḥaǧa ara ifunsin Lezzayer-nneɣ. D lḥaǧa ara ɣ-isdaklen s nekkni, s Waɛraben, les Algériens akk. Les Algériens, l'Afrique entière ad teqqel akken tella. Ad neqqel akk d aytmaten, ama s agla, cfu d acu i wen-d-nniɣ. Ad mmteɣ akka am akken i yemmut Meɛtub, akken mmuten akk medden, akken i d asefru. Ama s agla lehna, ad teẓrem, cfut fell-i, les étrangers. Lukan ad tkemmel akka, ad ɣ-teǧǧ ddewla-nneɣ, ad nexdem la culture-nneɣ akken tella. Iɛjeb-iyi lḥal mliḥ, mačči acemma. Lḥaǧ yessefraḥen, tilaq ur nettagad ara aytma, ad s-nserreḥ, ad teddu akka. Taḥya Lezzayer, ad teḥlu teqbaylit-nneɣ. Ama s agla lehna ad truḥ. Ama s agla lehna ad truḥ, les étrangers, cfu d acu i d awen-d-nniɣ. Ncallah, ad ça va durer, ad neqqim kan akka. Anda yella kra la culture, ad s-nzid, anda yella kra l'exposition, ad s-nzid, anda kra, Ad temyeɛraḍet, ad truḥem deg Batna, ad truḥem partout, ad truḥem partout, partout. Am akken nxeddem akken la charrette-nni n Yiɣzer Ameqqran. Nnayer-nni, nxeddem aderyis. Leḥwayeǧ akk ur s-nettsariḥ ara. Ad teqqel teqbaylit, neɣ azekka. Ad neqqel ad nmuccaɛ deg ddunit. Ɛuhdeɣ-ken fi lmeɛt n Ṛebbi, arma ad qqlen Leqbayel muccaɛit deg le monde entier. Ncallah. Azul d aḥmayan, aḥuddu ḥunu fell-aneɣ akk, ncallah. Justement, nniɣ-as yakan. Yeɛjeb-iyi lḥal, nniɣ-as. Imi tebɣiḍ ad cekkreɣ tikini mliḥ, mliḥ ad cekkreɣ snat lxalat-agi, tlata-agi. Aɛṭi ṣṣeḥḥa, regarde amek yeɛni xedment s ufus. Tila anda tewweḍ l'évolution, la technologie intelligente, la technologie intelligente. Bla ma nesɛa timacinin, bla. S lmux-nsen, s tsegnit-nsen, s tsegnit-nsen, s lmux-nsen. Tila amek i xedment tiẓerbiyin, cebḥent. Cebḥent, ula ḥedd deg le monde. Cebḥent. Ad tiḥrez Rebbi, ncallah. Ad tt-ikemmel Rebbi deg lmerɣub. Ma ḥwaǧet lḥaǧa, neɣ ḥwaǧeɣ lḥaǧa, ad nettemlilet. L'exposition, ad truḥem. Ima nexdem la charrette-nni n Yiɣzer Ameqqran, ad truḥem akk ɣef la charrette. La charrette-nni n Yiɣzer Ameqqran. Aseggas-agi, ncallah, 48 tmura ara d-iruḥen. Anda yella kra iqewmen, icbeḥ, isefraḥ, ad s-ndaklet akkit. S teqbayliyin, s leqbayel, neɣ s warrac, neɣ s lxalat, neɣ s imɣaren, win icfan ad t-id-yini. Win icfan ad t-id-ixdem. Lḥaǧ yessefraḥ, ncallah, ça va durer. Ad kent-iḥrez Rebbi, ur ttagademt ara. Kemmlemt akka, win i kent-id-yennan acuɣer, ini-as nekkni akka, akka i nlul. Ad Rebbi aɣ-d-ifkan, Rebbi ifka-d lɛibad, mkul yiwen s lluɣa-s, mkul yiwen s yiles-is. Ifka-yas-d iles-is ara d-inṭeq lluɣa-s. Ula d taqbaylit akka i tettwanṭaq, d tin i d-ifka Rebbi d tamezwarut deg ddunit waqila. Mkul lǧens ifka-yas-d iles-is, yerna-yas-d lluɣa-s. Et pourquoi pas nekkni s teqbaylit? Ur nettagad ara. Win ibɣan ad aɣ-ineɣ aql-aɣ da, on est là. Yernu ur nettmettat ara, lḥaǧ icebḥen i nxeddem. D ticebḥanin, d timelḥanin. Tili taki tiqbayliyin, d tisekrin, Allah ibarek, d tisekrin. D tisekrin, d acu i t-ixuṣṣen?